ॐ वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे कामरूपिणी विद्यारंभं करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरा गुरुः साक्षात् परं ब्रह्म तस्मै श्री गुरवे नमः। ॐ सहनाववतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै। ओम शांति शांति शांति। हरि ओम श्री गुरुभ्यो नमः। हरि ओम। धन्यवादः महोदय। अस्तु, गृहकार्यस्य विषये वा गतकक्षायां पठितस्य विषयस्य केऽपि प्रश्नाः सन्ति वा, सन्देहाः सन्ति वा? अस्तु, नो चेत् अग्रे सरामः। गतकक्षायां वयं भगवद्गीतायाः श्लोकद्वयं पठितवन्तः। श्रद्धामानु का अस्ति? श्रद्धा का? Can you please turn on your screen? I'm just renaming myself. Sorry, I'm Madhumati here. अस्तु, नमस्ते। अस्तु, सुधा महोदय, गतकक्षायां वयं किं पठितवन्तः? कियत् पर्यन्तं पठितवन्तः? न श्रूयते वा? I can't. एकक्षणं। No, I'm not able to hear you. क्षम्यताम्, इदानीं श्रूयते वा? श्रूयते वा? क्षम्यताम्, अस्तु। सुधा महोदय, कियत् पर्यन्तं वयं पठितवन्तः गतकक्षायां? Pardon me, Mahodaya. I didn't understand the question. What did we study? Till what shloka did we study in the last class? Bhagavad Gita 10th shloka, Mahodaya. तत्र किम् अभवत्? We did this aparyaptam tadasmakam. Balam bhishmabhirakshitam. Paryaptam vidametesham balam bhimabhirakshitam. अस्तु, अद्य अग्रे सरामः। दृश्यते वा? आम् महोदय। कञ्चन महोदय, भवती एतस्य श्लोकस्य अन्वयरचनां करोतु कृपया। आम् महोदय। अयनेषु च सर्वेषु यथा भागमवस्थिताः भीष्ममेवाभिरक्षन्तु भवन्तः सर्व एव हि। उत्तमं, पुनः गायतु। महोदय।
अयनेषु च सर्वेषु यथा भागमवस्थिताः भीष्ममेवाभिरक्षन्तु भवन्तः सर्व एव हि। उच्चारण बहु उत्तमम् अस्ति। धन्यवाद महोदय। अयनेषु च सर्वेषु यथा भागम् अवस्थिताः भीष्ममेवाभिरक्षन्तु भवन्तः सर्व एव हि। श्लोकस्य सामान्य अर्थः अस्ति दुर्योधनः वदति द्रोणम् अपि च सर्वेषाम् उद्दिश्य वदति सर्वे भीष्मं यः सेनानायकः अस्ति तस्य रक्षणं करोतु इति श्लोकस्य सामान्य अर्थः। पदच्छेदं करोतु महोदय। आं महोदय। अयनेषु च सर्वेषु यथा भागम् अवस्थिताः। तत्र सन्धिः अस्ति वा? सन्धिः नास्ति महोदय। संयुक्तपदमस्ति। भीष्मम् एव अभिरक्षन्तु। भीष्मम् एव अभिरक्षन्तु। तत्र सन्धिः अस्ति वा? सन्धिः न महोदय, सन्धिः न। भवन्तः सर्व एव हि। सर्व एव तत्र सन्धिः अस्ति वा? आं महोदय, विसर्गस्य लोपः अस्ति। विसर्गस्य लोपः वा? कथं? सर्वः अस्ति मा? यदि सर्वः अस्ति अनन्तरं किम् अस्ति? स्वरः अस्ति अनन्तरं। विसर्गस्य पूर्वं यदि ह्रस्व अकारः अस्ति कदा लोपः आगच्छति? विसर्गात् पूर्वं यदि आकारः अस्ति चेत् महोदय, अकार विहाय। तत्र सन्धि अहं न जानामि तत्र का सन्धि। रोहिणी क्षम्यतां, मधुमती महोदय प्रश्नः अस्ति वा? आं महोदय। भीष्मम् एव अभिरक्षन्तु। सो देयर सवर्ण दीर्घ संधिः अस्ति खलु? भीष्मम् एव अभिरक्षन्तु एवाभिरक्षन्तु। सत्यं, सवर्ण दीर्घ संधिः अस्ति। सत्यं। धन्यवादः। अत्र सर्वः न, यदि सर्वः अस्ति चेत् सर्व एव विसर्गस्य लोपः न भवति। अतः विसर्गलोपसन्धिः इति न साधु। वयम् एकवारं पठितवन्तः, कोऽपि स्मरति वा? यदि अहं वदामि एतत् पदं सर्वे इति अस्ति, सर्वे एव सर्व इव भवति इति अहं वदामि चेत् कोऽपि स्मरति वा कीदृशः सन्धिः अस्ति इति? वृद्धिसन्धिः अस्ति वा? वृद्धिसन्धेः नियमः कः? सर्वे एकारः नास्ति किल पूर्ववर्णम्। अकारः एव भवेत्। अस्तु। यान्तावान्त तस्मिन् एकः विकल्पः अस्ति। किमस्ति रीटा महोदय? सर्वे, if it is सर्वे एव, then ekarah becomes I. Aya. Sarveyava. सर्वायिव। सर्वायिव। सर्वायिव भवति। यान्तावान्तदेशसन्धिः अस्ति चेत् ए इति पूर्ववर्णः
अनन्तरं परवर्णः ए अस्ति इट् साटिस्फैस् द कण्डीशन् फार् यान्तावान्तादेशसन्धिः परन्तु अत्र सर्व एव अस्ति सर्वा इव नास्ति किमर्थम् या goes away. किमर्थं गच्छति We did this. वयं कृतवन्तः चैत्र महोदय स्मरति वा भवती I remember we did this, but I'm not able to get the exact rule, Mahodaya. चिन्ता नास्ति अहं दर्शयामि यान्तावान्तादेशसन्धौ एकः नियमः अस्ति यलोपः वलोपः यकारस्य लोपः वा वकारस्य लोपः वा भवति कदा भवति विकल्पेन यत्र यान्तावान्तादेशसन्धेः नियमः तत्र कर्तुं शक्नुमः यान्तावान्तादेशसन्धिः यत्र वयं कर्तुं शक्नुमः तत्र विकल्पेन ऑप्शनली यकारस्य वा वकारस्य वा लोपः भवति हरे आगच्छ साधारणतया हरयागच्छ इति सन्धियुक्तपदमस्ति परन्तु विकल्पेन यकारस्य लोपः भवति हर आगच्छ इति भवति अत्र पश्यन्तु एवं रीत्या वयं सन्धिं कुर्मः चेत् तदनन्तरं किमपि सन्धिकार्यं न करणीयम् अत्र हरागच्छ इति न वक्तुं शक्नुमः सवर्णदीर्घसन्धिः न भवति लोपानन्तरं सन्धिकार्यं न करणीयम् एवं तस्यै इदम् इति साधारणतया यकारस्य लोपात् तस्या इदं भवति अत्रापि गुणसन्धिः न करणीयः गुरो आदिश साधारणतया गुरवादिश्य इति भवति गुर आदिश इति अपि विकल्परूपं भवति अत्रापि सवर्णदीर्घसन्धिः न भवति बालकौ आगतौ बालकावागतौ विकल्पेन बालका आगतौ अत्रापि वकारस्य लोपः भवति एवं सर्वे एव सर्वा इव इति भवति सर्व एव इति विकल्परूपं भवति प्रश्नः अस्ति वा स्पष्टं वा अतः सर्वे एव सर्व इव इति यान्तावान्तदेशसन्धिः यलोपः यकारस्य लोपः अत्र सन्धिद्वयमेव अस्ति अनन्तरं किं करणीयं कञ्चन महोदय अनन्तरं क्रमेण पतिपदार्थ अयनेषु it is ayanam I think napunsakalingga सप्तमी विभक्ति बहुवचनं सत्यम् अकारान्तः नपुंसकलिङ्गः अयनशब्दस्य सप्तमी बहुवचनरूपम् अस्ति अयन इत्युक्ते कोऽपि जानाति वा Is it the path? Army. Path to something? पात् द्वारं सत्यं द्वारम् इति संस्कृते
दिशा अपि भवति दिशा दिशा अपि अस्ति वा अन्यः अर्थः स्यात् प्रायः स्यात् अत्र कौरवाणां सैन्यं व्यूहरूपेण रचितमस्ति वयं दृष्टवन्तः इतः पूर्वं एकम् एकं कृत्वा बहूनि बटालियन् इति सन्ति ग्रूप्स् आफ् फार्मेशन्स् इति सन्ति तेषु द्वारेषु इत्यस्य अयनेषु इत्यर्थः व्यूहस्य द्वारप्रदेशेषु च इति अव्ययं सर्वेषु अपि अकारान्त न अकारान्त पुल्लिंग सप्तमी विभक्ति बहुवचनम् प्रायः पुल्लिङ्ग न अत्र अयनेषु इति नपुंसकलिङ्गे अस्ति चेत् सर्वेषु इत्यपि प्रायः नपुंसकलिङ्ग एव अस्तु सर्वेषु अत्र अर्थः कः कम् उद्दिश्य इति पदमस्ति for the whole army कस्य सर्वेषु कौरवाणां सैन्यं सत्यं सकलेषु इत्यपि वयं दृष्टवन्तः यथा भागं एकमेव पदं यथा भागम् इति पदद्वयं न यथा भागम् यत्रापि साधारणतया यथा इति पदस्य पूर्वम् आगच्छति तत्र सम्पूर्णपदं भवति उदाहरणार्थं वयं वदामः यथाशक्ति करोतु इति यथाशक्ति इत्युक्ते whatever is possible तत्र when we give to the pujaris or whatever, they'll say yatha shakti यथाशक्ति for the money that we give यथाशक्ति दानं करोतु यथाशक्ति तुलसी दलम् सो एवमेव यत्रापि यथा इति आगच्छति एकमेव पदं भवति यथा भागम् अत्र महोदय अव्ययं भवति वा प्रायः अव्ययमेव तत् द्वितीयं रूल् आफ् थम्ब् अस्ति यथा यत्र आगच्छति पदस्य पूर्वे एकमेव पदं भवति साधारणतया अव्ययं भवति यथाशक्ति शक्तिः इति इकारान्तपदमस्ति परन्तु यथा इति यदि स्थापयामः तत् अव्ययं भवति एवमेव स्मरन्तु राजा इति अस्ति तस्य प्रातिपदिकं किम् राजन् नकारान्त राजन् शब्दः परन्तु यदि महा इति स्थापयामः तदा किं भवति महाराजा महाराजः अकारान्तं भवति so there are some rules like that नियमः अस्ति साधारणतया यथा इति पदस्य पूर्वम् आगच्छति तदा अव्ययं भवति यथा भागं स्वस्वभागे इत्युक्ते किं कञ्चन महोदय यथा भागं स्वस्वभागे कम् उद्दिश्य वदति दुर्योधनः सैन्यम् उद्दिश्य means wherever you are ये जनाः यत्र यत्र सन्ति ते सर्वे तेषां स्वस्य स्थाने एव भवन्तु इति वदति नियुक्तस्थाने सत्यम् अवस्थिताः इट इज अकारान्त पुल्लिंग शब्द अवस्थितः
अवस्थितौ अवस्थिताः प्रथमा विभक्ति बहुवचनम् भीष्मं अर्थः कः? अवस्थिताः स्थितः no, wherever you are placed or standing. संस्कृते स्था धातुः अस्ति। स्थानेषु भवति। उत्तमम्। अत्र त प्रत्ययः अपि अस्ति। अवस्था इति धातुः त प्रत्यय अवस्थिता। यत्र यत्र जनाः तिष्ठन्तः अवस्थिताः नो चेत् स्थिताः उपस्थिताः एते सर्वे प्रतिपदार्थाः। भीष्मं it is akaranta pullinga bhishma शब्द द्वितीया विभक्ति एकवचनम्। उत्तमम्। अर्थः it is referring to Bhishma. अस्मिन् सन्दर्भे अर्थं वदतु। भीष्म पितामहः कौरवा पाण्डवानां पितामहः। अत्र द्वितीया विभक्तौ अस्ति, अतः अर्थस्य अपि द्वितीयविभक्तिरूपं लिखितं। पितामहं भीष्माचार्यं सेनापतिं गाङ्गेयम् इत्यपि अर्थः अस्ति। गाङ्गेयम् इत्युक्ते गङ्गायाः पुत्रः। गङ्गायाः पुत्रः। वयम् एकवारं बहुवारं दृष्टवन्तः। रघोः पुत्रः राघवः, वसुदेवस्य पुत्रः वासुदेवः। एवमेव गङ्गायाः पुत्रः गाङ्गेयः। यदि गङ्गायाः पुत्री भवति चेत् दीर्घ इकारः गाङ्गेयी। जनकः पुत्रः जानकी। जनकस्य पुत्रः जानकी। सत्यं। यदि जनकस्य पुत्रः स्यात् जानकः। एवमेव गङ्गायाः पुत्रः गाङ्गेयः, द्वितीयविभक्तिरूपं गाङ्गेयम्। भानुमहोदय, अत्र अवस्थिताः कर्तरी प्रयोगे अस्ति वा? त प्रत्यय अस्ति। सत्यं, कर्तरी। सो स्था अत्र गत्यर्थक धातु। गत्यर्थक धातु, सत्यम्। अस्तु महोदय, धन्यवादः। एव इति अव्ययमस्ति। अनन्तरम् अभिरक्षन्तु। अभि is upasarga. Raksh is the dhatu. Rakshantu. I think it is raksh. लोट लकार भवति। पुरुषः वचनं प्रथम पुरुष बहुवचनं। सर्वाणि रूपाणि वदतु लोट लकारस्य। अभिरक्षतु अभिरक्षताम् अभिरक्षन्तु। मध्यम अभिरक्ष अभिरक्षतम् अभिरक्षत अभिरक्षामि न
रक्षानि रक्षानि अभिरक्षानि अभि रक्षाव अभि न अभिरक्षा अहं न स्मरामि महोदय कोऽपि स्मरति वा पठ पठानि पठाव पठाम सो अभिरक्षाव अभिरक्षाम सम्यक् अहं न जानामि दृश्यते वा अहं दर्शयामि अभिरक्षतु तस्य विकल्परूपम् अस्ति अभिरक्षतात् अभिरक्षताम् अभिरक्षन्तु अभिरक्ष अभिरक्षतम् अभिरक्षत अभिरक्षाणि अत्र नत्वम् आगच्छति अभिरक्षाव अभिरक्ष उत्तमम् अर्थः अभिरक्ष अभि इति उपसर्गः अस्ति अर्थस्य किञ्चित् वर्धनं करोति टु प्रोटेक्ट् रक्षन्तु इत्येव पालयन्तु रक्षन्तु इति अपि वक्तुं शक्नुमः विशेषेण रक्षन्तु विशेषेण रक्षन्तु सत्यं विशेषेण रक्षन्तु अनन्तरं भवन्तः इट् इस् टकारान्त भवत् शब्द पुल्लिङ्ग भवतः न भवान् भवन्तौ भवन्तः तृतीया विभक्ति प्रथमा बहुवचनं प्रथमा बहुवचनं न चिन्ता नास्ति अर्थः भवन्तः मीन्स् all युष्मत् शब्दम् उपयुज्य वदतु युष्मत् त्वं युवां यूयं त्वं युवां यूयम् अस्तु सर्वे सर्वे इट इज नपुंसकलिंग न पुल्लिंग सर्वनाम शब्दः सर्वशब्द सर्वनामं पुल्लिंग सर्वे बहुवचनमस्ति महोदय प्रथमा विभक्ति प्रथमा बहुवचनं सर्वः सर्वौ सर्वे तत् शब्दमेव तत् सः तौ ते सर्वः सर्वौ सर्वे अस्तु महोदय एव अव्ययानि अव्ययमस्ति अस्तु अनन्तरं आकाङ्क्षक्रमेण तस्मात् पूर्वं विश्लेषणमपि करणीयं प्रथमा विभक्तौ द्वितीया अस्ति अस्तु महोदय आकाङ्क्षाक्रमेण अन्वयः करोतु क्रियापदम् अभिरक्षन्तु भवति it will be के अभिरक्षन्तु सर्वे कीदृशाः सर्वे भवन्तः then कथं भूत्वा
अवस्थिताः कम् अभिरक्षन्तु भीष्मं केषु भीष्मम् अभिरक्षन्तु अयनेषु तस्य अर्थः कः? अयनेषु सप्तमी विभक्ति भवति वा? परन्तु भवती यत् उक्तं तस्य अर्थः कः? What are you trying to say? भीष्मम् अभिरक्षन्तु अन्यथा भागमवस्थितं. So far so good. सर्वेषु अयनेषु किम् उक्तवती, किं वक्तुम् इच्छति भवती? अधिकारणकारक अस्ति. I don't know how to put in the question form. अयनेषु सर्वेषु अत्र अर्थः कः? अयनेषु मार्गे सर्वेषु. सर्वेषु मार्गेषु द्वारेषु अवस्थिताः भवन्तः सर्वे भीष्मम् अभिरक्षन्तु. So on. In all the dwaras, all of you who are present in all of the dwaras, you all protect Bhishma. Okay. So it will be Keshu Avasthita. No, you can't bring in two padas at one time, right? Okay. So Keshu Avasthita सम्यक् न भवति. अवस्थिताः अत्र अस्तु, स्थिताः केषु स्थिताः अस्तु. So अयनेषु and कीदृशः अयनेषु सर्वेषु. कीदृशेषु कीदृशेषु सर्वेषु. अस्तु. तत् वक्तुं शक्नुमः. किञ्चित् भिन्नमपि अस्ति. के अभिरक्षन्तु, भवन्तः अभिरक्षन्तु, कियन्तः भवन्तः, सर्वे भवन्तः. अत्र कियत् शब्दस्य उपयोगं भवति अत्र. So you, all of you protect Bhishma. How many of all of you? Entire people, all of the people, iti atra arthaha. Kidrushah bhavantaha avasthitaha. So what type of you, those who are situated, katham avasthitaha yatha bhagam nirdishta sthane ye janaha उपविष्टाः अवस्थिताः ते कुत्र अवस्थिताः? अयनेषु अवस्थिताः. कतिषु अयनेषु अवस्थिताः? So in how many dwaras, how many entrances, how many margas the people that are situated should protect? Sarveshu, in all the margas, whoever is situated, they should protect Bhishma. Kam abhirakshantu Bhishmameva. एवमेव वक्तुं शक्नुमः. भवती यदुक्तं तदपि वक्तुं शक्नुमः. भानुमहोदय, अत्र so कियन्तः भवन्तः and then सर्वे भवन्तः. अत्र वयं कियन्तः इति अस्ति, अत्र पदम् अस्ति. किन्तु कतिषु अयनेषु and the answer is सर्वेषु. So why kiyantah here and katishu here when it is, actually for survey itself, like
So that's my question, Mahodaya. We are using kati in one place and kiyantaha in the second question. When the answer is like sarve bhavantaha and then sarveshu, so I'm a little confused there. अस्तु अत्र भवती कियत् शब्दम् उपयोक्तुम् इच्छति वा? That or even like sarve bhavantaha kati bhavantaha iti vaktum na shakyate va? Would that be incorrect? कति भवन्तः सर्वे भवन्तः वक्तुं शक्यते. अत्र कियन्तः दृश्यते वा? आम् महोदय. कियत् शब्दस्य रूपम् अस्ति कियान् कियन्तौ कियन्तः. सो कति इति अव्ययम् अस्ति, तत् वक्तुं शक्नुमः. कियन्तः अपि वक्तुं शक्नुमः. भवन्तः प्रथम बहुवचनम् अस्ति, अतः कियन्तः. बोथ आर करेक्ट. अस्तु महोदय. No, but I just wanted to know, is there a specific reason why kiyantaha was used in the second question and kati in the latter one? So no specific reason. I just wanted to do abhyas of different things. Okay. We've never done kiyantaha in a long. We have not done kiyantaha in a long time. And I wanted to show kati also being used. We normally use kati only as kati, right? So I wanted to use it in a different way, just for abhyas. अस्तु महोदय, धन्यवादः. अन्ये प्रश्नाः सन्ति वा अत्र? अन्वयं करोतु महोदय. आं महोदय, अहं प्रयत्नं करोमि. सर्वे भवन्तः यथा भागमवस्थिताः अयनेषु च सर्वेषु भीष्मम् अभिरक्षन्तु. अयनेषु अत्र पश्यतु. कुत्र अवस्थिताः? अयनेषु. So I think ayaneshu should go with avasthitaah. अस्तु महोदय. प्रयत्नं करोतु पुनः. ओके. सर्वे भवन्तः यथा भागम न अयनेषु सर्वेषु अयनेषु सर्वे भवन्तः सर्वेषु अयनेषु यथा भागम अवस्थिताः भीष्मम् एव अभिरक्षन्तु. अत्र टाइपो अस्ति. अहम् अत्र हलन्तः आवश्यकम्. सत्यम्. भवन्तः सर्वे सर्वेषु अयनेषु यथा भागम् अवस्थिताः भीष्ममेव अभिरक्षन्तु. So all of you in all the dwaras, as you are situated in your assigned places, you all protect Bhishma. तात्पर्यं यूयं सकलाः सकलेषु व्यूहस्य द्वारप्रदेशेषु स्वस्वभागे तिष्ठन्तु. तिष्ठ्वा स्थित्वा सकलाः सेनापतिं भीष्माचार्यम् एव हि पालयन्तु. Mहोदय, there are one or two more kalanda abhava. कुत्र अस्ति? In this slide itself, Bhishmaha, first line, Ayanetu Sarveshu. I'll fix that. Anantaram? Previous line also. That is fine. Are there other places, other padas? No. अस्तु. So अत्र प्रश्नः अस्ति, किमर्थं दुर्योधनः वदति भीष्मम् एव अभिरक्षन्तु इति?
Because Senapati is the most important person. If he falls, the whole war is lost. Satyam. That's it. Ekah artah. But And if you have been observing from Shloka 1, the mental state of Duryodhana. What is the mental state of Duryodhana? Fearness. Bhitihi asti. Tasya antarange bhitihi asti. So he knows if Bhishma falls, everything is gone. That is one possible reason. Another possible reason. Why is he emphasizing Bhishmam eva? Because Bhishma is Ichhamaranavala. Moreover, he fears that Bhishma is not fully concentrating, or he is not fully Nispaksha. He has got a love to the other side. But why is he saying, if that is the reason, why is he saying protect Bhishma? Then he would have said, make sure Bhishma is fighting the war properly. Kalpana Mahodaya. Pandavas will not kill Bhishma Pitama. He is a Pitama. He is beloved of Pandavas also. So as long as Bhishma that they will think of attacking Bhishma, killing Bhishma. Satyam. If Bhishma is killed, then the army gets dejected and they will not fight well. तदपि एकं कारणमस्ति. अन्यं कारणमस्ति प्रायः यदि भीष्मं दृष्ट्वा केचन जनाः कौरवसैन्ये भवन्ति, right? If Bhishma was not there, some of the important warriors would not have fought on the side of Kauravas. That is very important. If Bhishma dies, yes, the army will get dejected, but these important people may also not choose to be on the Kauravas side. That is one possible reason. One more possible reason is he himself is very fearful, right? He doesn't fully trust Bhishma. So, tasya manasi bhitihi asti. Aham adharmam karomi. धर्मं मम पक्षे नास्ति इति सः अपि जानाति. सो तस्य मनसि किञ्चित् भीतिः अस्ति. यदि he doesn't fully trust Bhishma. So make sure that we all take good care of him so that he will fight to his fullest capability. So if you look at it, right, there is no real reason for all of these shlokas to be there in the first place, right? The whole purpose of Bhagavad Gita is to show Arjuna's mental state, and then Krishna goes into his Upadesham. But why was there a need to show Duryodhana's mental state and all these Purva shlokas? So चिन्तयन्तु. अस्तु, अन्ये प्रश्नाः सन्देहाः सन्ति वा? अस्तु, अग्रे सरामः. लक्ष्मी महोदय, लास्ट टाइम यू प्रॉमिस्ड. प्रयत्नं करोमि. प्रयत्नमेव करोमि. तस्य सञ्जयन् हर्षं कुरु वृद्धः पितामहः. सिंहनादं विनाद्योच्चैः शङ्खं दद्मौ प्रतापवान्. एतत् पुनः पठतु. कुरु वृद्धः. कुरु वृद्धः. कुरु वृद्धः न कुरु वृद्धः. एतत् विनाद्योच्चैः. पुनः विनाद्योच्चैः. विनद्योच्चैः.
Vina nasti, vina, vinadyochaihi, uchaihi, vinadya uchaihi. This one. Dadmau. Samyak na shruyate mahoday. Dadmau. Dadmau. Sampurnam patatu. Tasya Sanjayan Harsham Kuru Vriddaha Pitamahah Simhanadam Vinadyochaihi Shankam Dadmau Pratapavan. Your voice is coming and going. Okay, one. Asim. Tasya Sanjayan Harsham Kuruvruddhaha Pitamahah Simhanadam Vinadyochaihi Shankam Dadmau Pratapavan. सामान्य अर्थः अस्ति भीष्मः दुर्योधनस्य आह्लादार्थं सिंहगर्जनं करोति अनन्तरं शङ्खं वादयति. So far it's all been Duryodhana talking. Now Bhishma has given the signal for the war to start. So he does a Simhagarjana and then he does the Shankhanadam. So in the Mahabharata times, Shankhanadam is the starting of any war. So agre pashyamaha yada kauravaha Shankhanadam kurvanti anantaram pandavaha api kurvanti. अर्थः अवगतं महोदय? अवगतं? पादविच्छेदः तस्य सञ्जनयनं सञ्जनयन् हर्षं कुरु वृद्धः पितामहः सिंहनादं विनद्य उच्चैः शङ्खं दद्मौ प्रतापवान्. विनद्य उच्चैः गुणसन्धिः. अस्तु. अत्र सन्धिः अस्ति. हर्षं कुरु वृद्धः अनुस्वारसन्धिः, सिंहनादम् अनुस्वारसन्धिः, शङ्खं दद्मौ अनुस्वारसन्धिः. उत्तमम्. व्याकरणांशः तस्य दकारान्त षष्ठी विभक्ति तत् शब्दः षष्ठी विभक्ति एकवचनं. लिङ्गं पुल्लिङ्गं. दकारान्तः पुल्लिङ्गः, तत् शब्दः सर्वनाम षष्ठी एकवचनं. तस्य इत्युक्ते अत्र दुर्योधनस्य. सञ्जयन् जनयन् सम् इति सम् प्लस् जनयन् जनयन्. सन्धि अस्ति वा तत्र? सम् जनयन् सञ्जनयन्. I think Your screen is frozen. illa न श्रूयते महोदय. Anybody? Is there a sandhi there? Some. My internet is not. Sanjanayan. Parasavarna sandhi महोदय. Parasavarna. Parasavarna va anunasika va किम् अस्ति? परसवर्ण. किन्तु अनुस्वार आगच्छति चेत् परसवर्ण हि आगच्छति. अस्तु. Sanjanayan, Janayan. So it should tell you something. The pattern Janayan. What type of word is it? Nakaranta. Nakaranta, all that is fine. Is there a
Pratyaya there. शत्रु प्रत्यय वा Pathan, Kurvan. So if it is Shatru Pratyaya, what is the Lingam, Vachanam and all that? पुल्लिङ्गं नकारान्त पुल्लिङ्गः संजनयन् प्रथमा विभक्ति एकवचनम्. So Pathan, Pathantau, Pathantaha. What is the Pratipadikam there? पठत्. So संजयत्. संजयत्. Sanjanayat. Takarantaha Sanjanayat Prathama Ekvachanam Pullingam. Utpadayan. Artha kaha? What does that mean? Produce, generate. Is generating. Shatru is. So we have to indicate Sanjanayan also as the one of the sandhis. I will type it. Harsham. Harsham अकारान्त पुल्लिङ्गः हर्ष शब्दः द्वितीया विभक्ति एकवचनम्. अर्थः सन्तोषं. सन्तोषं. मोदम्, आह्लादं, प्रमदं, प्रमोदं, आमोदं, सम्मदं. So I'm adding all these words so that we can increase your vocabulary. Anandam. Anandam, Satyam. कुरु वृद्धः अकारान्त पुल्लिङ्गः कुरु वृद्धः शब्दः one on प्रथमा एकवचनम्. कुरु वृद्ध शब्दः तस्य विसर्गः नास्ति. प्रातिपदिके विसर्गं न भवति. कुरु वृद्ध इस् प्रातिपदिकम्. अर्थः कः? कस्य विषये अस्ति पदम्? भीष्माचार्यस्य विषये. सो अर्थः भीष्माचार्यः. भीष्माचार्यः. कुरुषु ज्येष्ठः. पितामहः अकारान्त पुल्लिङ्गः पितामह शब्दः प्रथमा विभक्ति एकवचनं भीष्माचार्यस्य विशेषणः एव. उत्तमम्. सिंहनादं अकारान्त पुल्लिङ्गः सिंहनाद द्वितीया एकवचनं सिंहस्य शब्दं गर्जनं. सिंहगर्जनं. So shouting very loudly. Roaring. Roaring. Before the war they roared. विनद्य लबन्तम् अव्यय. अर्थं जानाति वा? विनद्य चिन्ता नास्ति. इट्स् नाट् ए कामन् पदम्. सो नद् इति धातुः अस्ति. वि इति उपसर्गः. यथा भवती उक्तवती ल्यबन्तम् अस्ति. शब्दं कृत्वा. विनद्य इत्युक्ते शब्दं कृत्वा. अत्र कस्य शब्दं कीदृशं शब्दं? सिंहनादस्य विषये अस्ति विनद्य इति. सिंहनादं विनद्य. सो सिंहगर्जनं कृत्वा इत्यर्थः. उच्चैः अपि अव्ययम् अस्ति. शङ्कं उच्चैः लौड्ली उच्चस्वरैः उच्चस्वरेण. उत्तमम्. उत्तमम्. तारस्वरेण गाढं. So you all know all the different pratipadarthas. So we just need more practice and we should be confident. Shankham. Shankam अकारान्त पुल्लिङ्गः शङ्ख शब्दः द्वितीया एकवचनं. प्रतिपदार्थं जानाति वा? पर्यायपदं
कोऽपि जानाति वा? अहमपि न जानामि. कम्बुकम् इति कोशे अस्ति. कम्बुक. कम्बुकण्ठः वदते महोदय. ओ एवं वा? विष्णुकण्ठस्य विशेषणं कम्बुकण्ठः वदति. इत्युक्ते किं कम्बुकण्ठः? His neck is like conch. कुत्र आगच्छति? In some shloka. अस्ति, चिन्ता नास्ति. अनन्तरं वदतु. कम्बुकण्ठः अस्ति. कम्बुकं. दध्मौ धम धातु परस्मैपति लिट् लकार अर्थः ब्लो. संस्कृते धमा धातु यथा भवती उक्तवती. लिट् लकारः परस्मैपदी वादितवान्. शङ्खं दध्मौ शङ्खं वादितवान्. आधमातवान् इत्यपि अर्थः. अहमपि न जानामि, कोशे दृष्ट्वा लिखितवान्. प्रतापवान् तकारान्त पुल्लिङ्गः. प्रतापवत् शब्दः प्रथमा विभक्ति एकवचनं. अर्थः वीरः शूरः. वीरः शूरः उत्तमम्. तेजस्वी पराक्रमी एते अपि सन्ति. उत्तमम्. क्रियापदमस्ति दध्मौ. प्रथमा विभक्ति सञ्जयन् कुरु वृद्धः पितामहः प्रतापवान्. एतत् सर्वे भीष्माचार्यस्य विशेषणः अस्ति. द्वितीया हर्षं सिंहनादं शङ्खं षष्ठी तस्य अव्ययं विनद्य उच्चैः. उत्तमम्. आकाङ्क्षक्रमेण अन्वयः. क्रियापदं दद्मौ. किं दद्मौ? शङ्खं दद्मौ. कः दद्मौ? पितामहः दद्मौ. कीदृशपितामहः? कुरुवृद्धः पितामहः. पुनः कीदृश पितामहः? प्रतापवान् पितामहः. कं कुर्वन् दद्मौ? संचयनं कुर्वन् दद्मौ. संजनयन् कुर्वन् दद्मौ. कीदृशं संजनयन्? हर्षं संजनयन्. संजनयन् प्रथमा विभक्तौ अस्ति. हर्षं द्वितीया विभक्तौ अस्ति. सो कीदृशं is used for विशेषण विशेष भाव. So they are not विशेषण विशेष. कः आगच्छति वा महोदय? So the kim shabda kaha will be used for prathama vibhakti. Kaha kim ke stan will be for ditiya vibhakti and so on. So kim actually harsham is this thing for visheshanam, no mahodaya. Harsham for happily he blew the shankha happily. No. It's not happily for him. Ekvaram सामान्य अर्थः पश्यतु. दुर्योधनस्य आह्लादार्थं, दुर्योधनस्य हर्षार्थं. For दुर्योधना's harsham ityartha. So it is not talking about the state of mind of Bhishmacharya. So he is not happily blowing the conch. This harsha refers to Duryodhana.
So kam Kasya. oh kasya Kasya, tasya refers to Duryodhana. Duryodhanasya. Mahodaya, those words, Mahodaya. Kim? What? The words that comes in the top. Kshamata. Then kam dadmau, shankam dadmau, Khatam shankam dadmau, uchaihi shankam dadmau, कीदृश uchaihi shankam dadmau, vinadya uchaihi shankam dadmau. No. Evam na. So, atra pashyatu. So, Kuruvruddhaha, Pitamahaha, Pratapavan, all that is Kaha and Kidrushaha. So, when you say Kidrusha, it has to be a Visheshana. Any Rupam of Kidrusha, in whatever Vibhakti, it has to be the Visheshanam for something. So, what is the meaning of Vinadya? Atra pashyatu. Vinadya is Shabdam krutva. Kim krutva. What is the Anvaya? What is the relationship of Vinadya? What is it related? Simhanadam. Simhanadam. Oh, kim krutva, simhanadam krutva, uchaihi dadmau. Kim krutva dadmau, kim krutva. Vinadya. Vinadya simhanadam. Ekameva padam swikarani. So, you're doing well. Kim krutva dadmau. I'll start from simhanadam. Kim so for simhanadam I should okay, kim krutva dadmau vinadya shankanadam dadmau. Kim krutva shankanadam dadmau vinadya shankanadam dadmau. Kam vinadya shankanadam dadmau simhanadam vinadya shankam dadmau. Uchaihi. Katam. Katham. So you see, it cannot be any variant of Kidrisha. Katham. So when you have Avyayam and it is describing something, Katham is more appropriate. Tavate. Uttamam. So Kahadadmam. So usually it's a good practice to start with the Karta. So you said Kim Dadmau, Shankam Dadmau, nothing wrong with that. But if you start with the Karta, then what happens is you form the most basic sentence in your mind. Pitamaha Dadmau. So the Pitamaha blue, right? So first identify Kriyapanam and then the Karta. And then if there are any Visheshanas for Karta, identify them. Then go to the Karma. So what happens is you have Karta, Karma, Kriya. Once you have Karta, Karma, Kriya, everything else is additions on top of that. That way it will be easier for you. You can do it in the order you suggested. That is also correct. Nothing wrong with that. This is less error in my experience. Kaha dadmau, pitamaha dadmau, punaha kaha dadmau, kuruvruddhaha, or we can say kidrushaha, pitamaha, kuruvruddhaha. Again, punaha kaha pratapavan or kidrushaha, pratapavan. Kam dadmau, shankam dadmau, kim kurvan, shankam dadmau. So, Atra samadhane
शत्रुप्रत्ययः अस्ति संजनयन् अतः प्रश्ने अपि किं कुर्वन् इति लेखितव्यम् राइट सो संजनयन् अस्ति अतः प्रश्ने अपि किं कुर्वन् इति लेखनीयम् so far so good महोदय आम् महोदय कं संजनयन् हर्षं संजनयन् so generating what generating harsha कस्य हर्षं संजनयन् तस्य अथवा दुर्योधनस्य किं कृत्वा so this part is done sanjanayan portion is done now going back to dadmau so किं कृत्वा शंखं दद्मौ विनद्य शंखं दद्मौ कं विनद्य सिंहनादं विनद्य so generating happiness for Duryodhana Bhishma blew the conch after doing the Simhanada very loudly इत्यर्थः स्पष्टम् आम् महोदय अत्र प्रश्नाः सन्देहाः सन्ति वा इदानीम् अन्वयक्रमे वदतु कुरुवृद्धः प्रतापवान् कुरुवृद्धः पितामहः तस्य संजयनं हर्षं संजनयन् उच्चैः उच्चैः विनद्य सिंहनादम् अत्र पश्यतु सिंहनादम् इत्यस्य विशेषणमस्ति उच्चैः सो किं कुर्वन् किं कृत्वा शङ्खनादं दद्मौ विनद्य so again go back to karta karma kriya pitamahah dadmau pitamahah shankham dadmau that is the most basic sentence you can form correct Kuruvruddhaha pratapavan they are visheshanas so we can tag them onto pitamahah later so let's forget about pratapavan and Kuruvruddhaha pitamahah shankham dadmau that is the most basic sentence agreed so Bhishma blew the shankha so kada krutavan when did he do that when did he do the shankhanadam vinadya what vinadya simhanadam so pitamahah uccaihi simhanadam vinadya shankham dad so keep adding one word at a time to your vakya that way you build it up so we started with pitamahah shankham dadmau and then based on the artha pitamahah vinadya shankham dadmau pitamahah simhanadam vinadya shankham dadmau pitamahah uccaihi simhanadam vinadya shankham dadmau pitamahah uccaihi simhanadam vinadya sanjanayan shankham dadmau tasya harsham sanjanayan like that keep adding one word at a time to your vakya so
when you are writing the Anvaya Krama, write the Karta Karma Kriya first. So just write Pitamaha Shankham Dadmau. These two you can always add because they are Visheshanas to Pitamaha. So if you bring it in the first, it may confuse you. So Pitamaha Shankham Dadmau. Kim Krutva Shankham Dadmau Vinadya. After doing what did he blow the conch? After doing the shouting, Kim Vinadya Simhanadam Vinadya. Katham Vinadya Uchchaihi Simhanadam Vinadya. So Pitamaha Uchchaihi Simhanadam Vinadya Shankham Dadmau. So this forms the next basic sentence. And then bring in Tasya Harsham Sanjanayan. And then finally add the Visheshanas for Pitamaha. And if there are any other Visheshanas, you can add in those at the end. That way, this is less error prone, at least in my experience. This is how I do it. You are welcome to do it in whatever way makes sense. First, you've done well, so I don't know why you were hesitant. You've done well. अत्र अन्ये प्रश्नाः सन्देहाः सन्ति वा? कञ्चन महोदय। No. एकम् अत्र प्रतापवान् इति मतुप् प्रत्ययः अस्ति इति विशेषणव्याकरणांशः अस्ति। कोऽपि स्मरति वा मतुप् प्रत्ययः इति किम् इति? We've done this a couple of times. प्रतापवान् इत्यस्य अर्थः कः? सामान्य भाषया पराक्रमी। पराक्रमी एव, just the word प्रतापवान्. Someone full of pratapam. Full of pratapa. Full of pratapam. प्रतापवान् यस्य संपूर्णं प्रतापम् अस्ति. So it is not the same as Pathitavan, so that is different. Pratapavan yasya sampurnam pratapam asti. Anantaram anya udaharanani vadantu. Dyutiman. Dyutiman. Viryavan. Viryavan. Shuryavan. एते सर्वे उदाहरणानि सन्ति. एतानि सर्वाणि वयं द्विवारं कृतवन्तः, प्रायः विस्मृतवन्तः. मतुप्रत्ययः केवलं पुल्लिङ्गे अस्ति वा त्रिषु लिङ्गेषु अस्ति वा? त्रिषु लिङ्गेषु अस्ति महोदय. प्रतापवान् स्त्रीलिङ्गे किं भवति? प्रतापवती and प्रतापवत्. उत्तमम्. एकवारं पुनः दर्शयामि. मतुप्रत्ययस्य विषये भाववाचकसंज्ञा अस्ति, विशेषणम् अस्ति. युक्त, प्रतापयुक्त इति अर्थः. प्रतापयुक्त, धीयुक्त इत्यादि. एतत्तु तद्धितप्रत्ययः अस्ति. वयं कृदन्तः इति दृष्टवन्तः. चतुर्प्रत्ययः, शानच् प्रत्यय कृदन्तरूपाणि भवन्ति. एवमेव एकम् अन्ययं रूपमस्ति तद्धितप्रत्यय. तद्धितप्रत्ययस्य एकः प्रत्यय मतुप् प्रत्यय. So just like we have the umbrella term called Krudantas that covers Chatru, Shana, Chekdva, Lyapto, Ityadi, there is a separate class of pratyayas called Tadhita pratyayas, out of which Matup is one of them. And it indicates Bhavavachaka, and it's also a
Visheshana. So you take the Pratipadikam and add Matup. Pratapavan. Atra up iti na shruyate. Ila mat up iti it sanya asti. So Dhrutiman, Shaktiman, Shriman, Ayushman ityadi. Strilinge Dhrutimati, Shaktimati, Shrimati, Ayushmati ityadi. So Shrimati is a very common pada that we see. So in Pumlinga, it's like Bhavat Pumlinga. Strilinga is like Nadi. Napumsakalinga is like Jagat. So Lakshmi Mahode, Buddhiman Pullinge asti. Strilinge बुद्धिमती Napumsakalinge बुद्धिमत् Buddhimat. So Pullinge Prathama Vibhakti Rupani Kani. पठन् पठन्तौ पठन्तः बुद्धिमान् बुद्धिमान् बुद्धिमन्तौ बुद्धिमन् Buddhimantah, Buddhiman, Buddhimantau, Buddhimantah. Strilinge नद्यौ नद्यः नदी बुद्धिमती बुद्धिमत्यौ बुद्धिमत्यः Napumsakalinge पठत् पठतौ पठः पठत् पठति पठन्ति बुद्धिमत् बुद्धिमती बुद्धिमन्ति उत्तमम्. रीटा महोदय, श्रीमती इत्यस्य पुल्लिङ्गं किं? पुल्लिङ्गरूपं? श्रीमान, प्रथमाविभक्तिरूपाणि? श्रीमान, श्रीमन्तौ, श्रीमन्तः. स्त्रीलिङ्गे? श्रीमती, श्रीमत्यौ, श्रीमत्यः. नपुंसके? श्रीमत्, श्रीमत्, श्रीमन्ती, श्रीमन्ति. चैत्र महोदय, नीतिमत्? नीतिमत्, नीतिमान्, नीतिमन्तौ, नीतिमन्तः. स्त्रीलिङ्गे नीतिमति, नीतिमत्यौ, नीतिमत्यः. नपुंसकलिङ्गे नीतिमत्, नीतिमन्ती, नीतिमन्ती. बहुवचने नीतिमन्तः. न नीति पठत्, जगत्, जगत्, जगति, जगन्ति वा? जगन्ति वा जगान्ति वा? जगत्, जगति, जगन्ति. So then नीतिमत्, नीतिमति. जगत्, जगति, जगन्ति. So नीतिमत्, नीतिमति, नीतिमन्ति. नीतिमन्ति. उत्तमम्. भानु महोदय, एकः प्रश्नः अस्ति. So what about the words like gunavan and dhanavan? Do they also belong to matup pratyaya or? Satyam. Because their man doesn't come, no, van comes. That's why. अग्रिमवाक्यं पठतु कृपया. हाँ, यदि पदान्ते अथवा आ अथवा सकार अस्ति चेत् मत् इत्यस्य स्थाने वत् भवति. गुणवान्. सो गुणवान् गुणवत् प्रातिपदिकं भवति. गुणवान् तत्र अकारः अस्ति, अतः गुणवान्.
Gunavan, then Gunavati, then Gunavat. अत्र किमर्थं मत् अस्ति बुद्धिमान् इत्यत्र? बुद्धिमत् प्रातिपदिकं खलु? बुद्धि इति अस्ति. बुद्धि. Okay. So Guna Gunavan and Dhana Dhanavan. धन धनवान् गुण गुणवान्, परन्तु अत्र बुद्धि इकारः अस्ति. श्री इत्यत्र ईकारः अस्ति. शक्ति इत्यत्र इकारः अस्ति. धृति इत्यत्रापि इकारः अस्ति. आयु इत्यत्र उकारः अस्ति. आयुष् आयुः. अतः अत्र मकारः श्रूयते, अन्यत्र वकारः श्रूयते. बलवान् बल अकारः, गन्ध अकारः, भाग्य अकारः. तो बलवान्, गन्धवती, भाग्यवत्. अस्तु महोदय. So please remember this. I will give you an abhyasa on this so that it will stick. This is important. This is in your Kovida syllabus. As I said a couple of times, we are pulling some topics from Kovida into this level, that otherwise Kovida syllabus is vast. The Samasa topic itself will take more than 6 months. And it's too much to keep in mind. So we are doing all these miscellaneous Vyakarana Amshas now itself. The syllabus this year is very small compared to next year. So don't think these are optional topics. These are necessary for your next year. We won't be doing it in the next. Astu, prashnaha sandehaha santi va? Maurya had a question related to one of the homeworks. May I ask now? No, it's basically that Shanka Prabham and Udgachamanam. So Udgachamanam, the answer key says Arsha Prayogam. So I just wanted to know whether one can use it only in shlokas or even otherwise, like could it be used? Because gam is actually Parasmai Padi Dhatu, right? And according to what we have studied, only Shatru Pratyaya is usually used for Parasmai Padi Dhatavaha. So I was wondering, like Udgachanti, so Udgachamanam, I was a bit confused. And the Shanka Prabham also, like Prabha, when I checked, everywhere I'm getting only Strilinga, Akaranta Strilinga Padam. So Shanka Prabham, the shloka has Shanka Prabham, so would that also be Arsha Prayogam? I just wanted to know. So normally we encounter Arsha Prayogas around Valmiki's time. Much more. So by the time Bhagavad Gita and Mahabharata are written, there are much fewer Arsha Prayogas. So possibly the rules changed between Valmiki's time and Vyasa's time, or we lost those rules. We don't know what those are. So wherever Panini could not categorize them or could not form a niyama for that, those are called Arsha Prayoga. So normal usage, it doesn't follow the pattern of the rules that we learned. And since somebody like Valmiki used them, we cannot say it is wrong. So that is why Rishi Arsha, just like I said, Raghu Raghava, Rishi Arsha evolved out of a Rishi or came out of a Rishi or Rishis is Arsha. Arsha Seva, Arsha Kendra ityadi. So those are taken as Vyakarana Ritya Sadhu iti manye iti swikurvanti janaha swikurvanti. So the rule of thumb that people say is we cannot use Arsha Prayogas in our usage. So it is like a we can only use it or we can only read what Valmiki said, but if we want to use our own way, we cannot use it.
we have to use some other prayoga that follows the other niyamas, the regular niyama. So, udgachamanam, it is advised not to use. That is what I remember my teacher saying. So, don't use udgachamanam. And what about Shanka Prabham? So that too, because it should be Shanka Prabham technically, if Prabha is Akaranta Strilinga Padam. Tadapi Arsha Prayogam. So normally like I said, we'll encounter these kinds of prayogas in Ramayana. So whenever you cannot find anything that matches the rules that we learned in any of the koshas, it's most likely Arsha Prayoga. Not always, it could be that we are not searching properly, but it could be Arsha. And it gets lesser and lesser as we come to Mahabharata times. And by the time of Kalidasa, it becomes even less. There are still Arsha Prayoga, but much fewer. Any other examples, Mahodaya, of these Arsha Prayoga Padani? I mean, just to get a feel of, like, just some familiarity with the words. Satyam. I wrote them down somewhere. I don't remember. I will look it up and share it. Astu. Dhanyavada. Send me a reminder on Signal also. Otherwise, I may forget. I get distracted easily. The Shanka Prabham, actually, what I thought is like Rajan and then Raja, right? So when Maha is added, it becomes Maharaja. So I thought maybe like Shanka is added, so Shanka Prabham would be logical. I was thinking along those lines. But then I tried searching everywhere, like, be it Kosha or, anywhere, it just says Prabha is a Akaranta Strilinga Padam. So I just wanted a clarification. Most likely it's Arsha Prayoga. Because the answer key says Akaranta Pullinga, Dvitiya Vibhakti, Ekavachanam, so I was confused. So just because it's Arsha Prayoga doesn't mean that it won't have Pratipadikam. It still has a Linga, Vachana and all, right? It's a Namapadam. Yeah. No, it just said Pullinga, so I was confused. Yeah. Udgachamanam, I got it. It is Arsha Prayogam. It was clearly mentioned, but for this, it was not mentioned, right? So I got confused. I will ask Akhila Mahodaya why she didn't write that. Or maybe it's another Prayoga that I am not aware. Let me check with her. Sure, Mahodaya. Dhanyavada. Astu. Uttama prashnaha. अन्ये प्रश्नाः सन्ति वा? Mahodaya, this Tadita, you use the word, right? So this will be after Krudanta form has formed, like, because there can be Krudanta also in a form, in a word, right? So Tadita is usually done with a Pratipadikam. Not always, not with all the Tadhitas, but with Pratipadikam. So it's a different class. It has nothing to do with Krudanta. There is no notion of a sequence between them. Astu. Mahoday, this Matupa Pratyay, Matrachan, one more. They all are Tadhita? They are all Tadhita. Matrach and Matup, they are all Tadhita. So we'll have one class on an introduction to Tadhitas. And I think the prashna that Viraj Mahoday asked is good. So, so far we've studied only Dhatu plus something to get Tingartas and Pratipadikam plus something to get Subantas. But we can also form Dhatus from Namapadas. So, if you look at Pathati, Pathayati. So, Pathayati is a niche prayoga. So that is not it's not called, so it's, there is something called Nija Dhatus. So the 2000 plus Dhatus that we learned about, those are the basic Nija Dhatus, true Dhatus. But other Dhatus can also be derived.
So pathati, pathayati. So pathati studies, pathayati teaches. So tatra nich prayogah asti. Tatra api tasya धातुः पठ इति न पाठ इति धातुः अस्ति. पाठ इति 2000 धातु रूपेषु न भवति. It's a derived form of dhatu. So you can derive dhatus and again you can apply the tingantas and subantas and all that. So there are many ways of forming either dhatus or pratipadika. Samasa, you can do create new padas through samasa. Rama Lakshmanaha, Rama Lakshmanau iti. Rama iti pratipadikam asti, Lakshmana iti pratipadikam asti. प्रायः तस्य प्रातिपदिक लिस्ट मध्ये कुत्रापि भवति, परन्तु रामलक्ष्मण इति कुत्रापि न भवेत्. So it's a derived form. So you can derive lot of things. So we will go through all of those different ways of deriving dhatus and pratipadikas, and so tadhitas and kudantas help with all those things. अस्तु. कञ्चन महोदय मङ्गलश्लोकं करोतु, समापयामः. अनन्तरं यदि प्रश्नाः सन्ति चेत् चर्चां कुर्मः. अस्तु महोदय. ॐ पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते. ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः. श्री गुरुभ्यो नमः. हरिः ॐ. धन्यवादः. धन्यवादः.